Bisa lagi. Ada nih. Alex siap. Alex, ya, Alex, Alex. Alex, oh. Alex muka. Batul. Wajah, ye. Alex siap. Alex siap. Baik. Baik, pici sa. Baik, sayang, eh. Terus HP mati, mati. Keluar. Keluar dia aja. Baik, awas. Putih bola, putih bola. Sementara bergantian pemain dari Jamis, keluar Asrul nomor punggung 6, masuk Jibo nomor punggung 7. Hilang bola, bola hilang. Alex siap, Alex. Iya, dapat. Ora. Ada tembok juga. Gol pertama dari Jamis, Saki, Jibo nomor punggung 7, kemudian dari 1-0. Zidan. Jalan. Zidan. Jidan. Jangan begitu, ketemu sama Ali. Masih jaga, kas kalau tapi dia. Itu ini. Pemain 5. Aji! Bagara! Mana sih taruh? Berhenti. Tambah satu. Atur, Ari, atur. Atur, Ari, atur. Kayak Andre. Tembak dia, tembak dia, tembak dia. Ganti, anjing. Tembak dia. Tanggung jawab. Taruh. Pelan-pelan. Oke. Gol. Hampir lagi. Jawab. Jangan nonton, jangan nonton. Buka, buka, buka. Mate, siap. Oke, oke. Lagi. Alex, siap. Alex, siap, Alex. Alex. Alex, bikin apa tuh? Yang tidur Riki. Ah, sampai sudah. Kayak Ansar. Woi. Aji, semangat! Atur, atur. Atur. Awas. Mau habis itu. Masuk. Pemain dari Sibanak keluar area nomor 9, masuk Dayat nomor 10. Anak Afrika lah. Dayat. Dapat, eh. Atur, atur, atur. Ya. Ya. Dorong, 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 dorong. Baik. Baik, baik, baik. Tarus, tarus. Jul, muka, Jul. Tembak dia. Mana, mana? Sabar, eh. Sabar, Ime. Pukul itu, pukul. Pukul itu, 10. Pukul. 10 pukul. 10. 11, 11, 11, sana itu dia pukul. Kas keluar. Jang di belakang dia. Ya, diam dia sekali. Coba. Enak. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Silvana, keluar Silvana nomor 11, masuk Abel nomor 7. Dua bapak tu. Cristiano Ronaldo masuk. Dua bapak. Kasi ruang, kasi ruang. Habis, rapat. Habis rapat tiang, rapat tiang. Lagi, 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 lagi. Habis rapat tiang. Rapat tiang. Abi, ada beta kameramen pasti. Baik, lihat. Baik. Dapa saya, dapa, dapa, dapa. Baik, baik. Lagi, lagi, lagi. Atur, atur. Enak. Baik, Abi. Ambil naik, ambil naik. Satu tenga, ayo. Tudu, tudu, tudu. Oh, kotor, kotor. Itu tangan kiri. Ada pantai orang. Lagi, lagi. Kasi ruang, tunjuk, kasi ruang. Aduh. Kaka Gori. Kaka Gori ti. Bisa nggak kepala? Penalti, penalti. Penalti apa? Penalti sabuli. Bukan. Ko final sapa menang, menang sabuli itu dia pas. Dapat kontrol. Ah. Saya. Saya di sini ya, di sini. Respect nomor. Ah. Enak, paling enak. Putih bola, putih bola. Putih bola, minta ikhlas. Kasih ruang, kasih ruang, coba. Ya, main. Sudah, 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 sudah. Ambil rapat, rapat dia, rapat dia, langsung. Sudah ya, itu dia. Yang apa? Ambil deh. Baik, saya ini. Enak nih. Ya. Enak. Baik. Baik, pintar. Terus. Coba. Bawa boleh main, bawa. Jangan tidur. Jangan tidur, eh. Main kapten. Coba. Sudu, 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 sudu. Ambil malu, ambil orang. Habis nih, bola lari ke sini. Sini ada serang. Bola out, bola out. Habis, habis. Cen tadi, ayo ada kasih waktu. Iya, dia kasih play. Ah, bilang kan. Dan babak kedua dengan skor sementara 1 sama yang akan dilanjutkan dengan adu penalti.